Hola, bienvenidos a una nueva edición de Sesiones de Fogata. El día de hoy les traigo una nueva invitada muy especial que nos va a contar su experiencia en el Cauca. Entonces, sin más, comencemos. Bueno, yo estaba trabajando para el Ministerio del Interior y pues me mandaron a hacer un trabajo de investigación de vivienda indígena en el departamento del Cauca. Yo estaba recién egresada de la carrera de Historia en el año 2013, yo me gradué en 2012 y dije, bueno, es un reto y me fui para allá. Estuve viviendo en Tierra Adentro, Cauca, por aproximadamente 5 meses y pasaron muchas cosas mientras yo estaba viviendo allá con la población indígena. Una de ellas fue la que pasó antes de Semana Santa. Yo tenía que hacer una serie de recorridos a los distintos resguardos de tierra adentro, en total son 13 resguardos, y eran sesiones de llegar en una camioneta hasta un punto determinado, caminar aproximadamente 2 horas, entre 2 y 5 horas más o menos, para llegar pues al punto a donde teníamos que hacer nuestro trabajo de entrevistas para poder conocer sobre la vivienda tradicional indígena. Ese día fue muy particular porque pues estaba cerca el miércoles de ceniza, que pues es el que inaugura la cuaresma y después pues viene la Semana Santa. El día anterior había estado lloviendo todo el día sin parar, o sea, paraba como media horita y seguía lloviendo. Y fue muy particular porque al día siguiente pues yo estaba en Belalcázar y teníamos que salir hacia el resguardo de Suy y también al resguardo de Chinas. Entonces nosotros nos fuimos, emprendimos nuestra caminata y todo fue perfecto, todo estaba muy bien hasta que llegó el momento pues de nosotros devolvernos para Belalcázar. Y ahí, cuando tú estás en el monte, en el campo, pues uno baja a veces por unos lugares que se llaman desechos. Esos desechos son como caminos de trocha por donde bajan las mulas y bajan las personas, que no son las mismas carreteras porque las carreteras suelen ser trayectos muy largos por el trazado. Entonces decidimos no irnos por la carretera que estaban construyendo, sino a por un desecho. Y mi abuela, Teresa, siempre me enseñó que en el monte uno tiene que llevar como un palito por uno poder apoyarse. El terreno estaba más bien flojo por el tema de la lluvia. Cuando yo mandé, después de más o menos una hora de caminar, yo mandé el palo y el palo siguió derecho. O sea, no estaba firme. Y lo que dicen es que yo di 3 vueltas en el abismo. Para contextualizarlos, yo estaba en una montaña y en el fondo, pero fondo, así como en las caricaturas, se veía el río Moras. Y al otro lado, como al lado de acá, se veía una cerca con alambre de púas. Entonces, una de dos, o yo terminaba dando vueltas y en esas vueltas me desnucaba y terminaba en el río Moras y me encontraba en el Magdalena una semana después, o terminaba ahí en el alambre de púas vuelta a un desastre. No se sabe cómo yo, en medio de todas esas volteretas que di, me logré agarrar de la tierra de la montaña donde yo estaba y yo sentí que a mí me cogieron la mano. Fue como que yo estaba haciendo así y yo sentí que me agarraron. Como la misma hierba enredándose en la mano y cogiéndome para, como quien dice, usted todavía no le toca. Y fue muy curioso porque
todo el mundo que iba conmigo dijo, no, se mató, se desnucó, se quebró una mano, se quebró una pata, se quebró cualquier cosa. Además que yo iba con un equipo de más o menos 15 kilos al hombro, porque llevábamos cámara, GPS, cosas para acampar, demás. Entonces, yo quedé agarrada de la tierra y yo empecé como a clavar las uñas y los dedos en la montaña, que estaba muy blandita por el tema de la lluvia. Y yo sentí que a mí me agarraron y mi jefe se tiró a agarrarme. Y no alcanzábamos, y entonces me tocó como empezar como a escalar en la montaña para poder alcanzarlo. Y me dijo, no sé cómo, cuando ya él me logró subir, me dijo, no sé cómo no te quebraste nada, ¿estás bien? Yo, sí, estoy bien, estoy bien. Entonces, después de eso, eran más o menos, cuando pasó eso, eran como las 5:30 de la tarde. Estaba ya como cayendo el sol. Y a eso de las 6, pues obviamente nosotros tuvimos que seguir bajando porque estábamos a mitad de camino donde nos estaba esperando la camioneta para regresar a Belalcázar. Yo me empecé como a quedar, yo no sentía dolor, yo no sentía absolutamente nada y no me pasó nada. Quedé muy sucia, obviamente, pero no me quebré ni una uña. Solo tuve como rasponcitos en las manos. Y yo me empecé como a quedar. Y resulta que yo iba con un indígena que era el que nos hacía las traducciones, porque los nasas son muy celosos y ellos en frente de personas que no conocen, que no son de su comunidad, hablan el idioma tradicional de ellos, que es Nasayuwe. Ellos no te hablan en español. Entonces yo me empecé a quedar con este señor Samuel, que se llama Samuel, y me dijo, doctor, ¿usted está bien? Y yo, sí, Samuel, yo estoy bien, tranquilo. Pero ve, ¿qué es eso que está alumbrando allá? ¿Qué cosa? Y yo, no, pues eso. no ves que es como una llamita. Yo, ¿no ves? ¿Qué será? ¿Un reflejo de la luz del sol? Y me dijo, ¿cómo así? Le dije, sí, no estás viendo, es como una llama que sale en el pasto, y la única que la podía ver era yo. Y él me dijo, doctora, usted está viendo un entierro. Y yo, ¿cómo así que estoy viendo un entierro? ¿Qué es esto? Ya casi me mato y estoy viendo un entierro, ¿qué es esto? Entonces me dijo, no, lo que pasa es que cuando se acerca la Semana Santa, la gente empieza a ver los entierros porque ellos empiezan a salir. Y empiezan a hacerse visibles como con una especie de llamita para que las personas puedan identificarlos. Entonces, si usted quiere, usted pues obviamente tendría que hacer el ritual, lo que sea, porque ese entierro se le está mostrando a usted. Entonces usted puede sacar el entierro de lo que hay ahí, que puede ser cualquier cosa, me dijo él, desde cerámicas, esculturas, oro. Muchas veces en los entierros hay huacas. Como puede no ser nada, puede ser un esqueleto de una persona que enterraron ahí. Entonces, pues yo con el tema del entierro quedé como muy consternada, no sé, y más sabiendo lo de la historia del Cauca con el tema de las huacas. Entonces yo dije, no, pues mejor, lo que yo necesito ahorita es descansar, porque sí, pues fue un susto muy grande. Y resulta que al día siguiente teníamos que volver a salir, generalmente nosotros salíamos a las 5 de la mañana, para poder llegar a las comunidades como pues a eso de las 9 de la mañana, 9, 10, dependiendo de qué tan lejos estuviera y si nos teníamos que quedar o no. Teníamos que ir a una casa que quedaba en el filo de una montaña y era un ascenso de 3 horas, de las cuales esas 3 horas pues eran a pie más 1 hora en carro. Y literal, para llegar a esa casa era sobre todo el filo de la montaña. Yo llegué a la casa muerta del cansancio y entrevisté pues a esta persona, no sé qué, muy querida, muy atenta, muy amable, y llegó un punto en donde yo estaba tan cansada por todo lo que ha pasado el día anterior que yo dije, voy a bajar, voy a empezar a bajar ya para poder bajar con tiempo, no tener que bajar con afanes.
Y yo bajé. El señor que nos acompañaba, don Samuel, dijo yo la acompaño. Entonces se quedaron las otras dos personas como haciendo las preguntas que faltaban y yo empecé a bajar. En el camino, cuando ya bajamos del filo de la montaña y llegamos como a un camino pues un poco más transitado, camino de herradura igual, yo escuché como los pasos de un caballo. Yo, qué tan raro. Bueno, no pasa nada. Cuando yo volteo a mirar, venía un sacerdote y me dice, hija, ¿cómo está? Y yo, bien, padre, ¿usted cómo le va? Bien, bien. Y él se paró en el caballo y se bajó y me dijo, súbase que usted lo necesita más que yo. Y yo, ¿cómo así? y yo le dije, no, tranquilo, padre, siga su camino que yo estoy bien. Y me dijo, hija, pero es que después de lo que le pasó ayer, ¿cómo no se va a subir al caballo? Yo sé que usted está muy cansada. Yo me quedé como, bueno. En últimas terminé subiéndome al caballo. Don Samuel siguió adelante de mí. Él dice que él sabía que yo venía atrás, pero él nunca se volteó a ver. Y resulta que yo venía hablando con este sacerdote y me dijo, ¿cómo te sientes después de lo de ayer? Casi te mueres y tú sin la ceniza puesta, porque ese día era miércoles de ceniza. El día anterior había sido miércoles de ceniza. Estábamos hablando de jueves, ¿ya? Que me encontré al sacerdote. Entonces me dijo, no, hija, ¿y usted qué le pasan esas cosas y sin la ceniza puesta? Pero venga, confesémonos. Y yo iba en el caballo y el sacerdote iba a mi lado y él, bueno, sí, entonces yo dije, bueno, pues confesémonos. Yo hace años no me confieso, pues confesémonos, ya qué más da. Y empezamos pues y él me dijo, no, hija, no se preocupe, la labor que usted está haciendo es muy buena, es muy importante. El caso es que él me eximió de mis pecados. Cuando ya fuimos llegando a la caseta, donde estaba como el punto hasta donde uno llegaba en la camioneta, ahí había una cancha de fútbol, era como el caserío, una tienda y estaba la iglesia. Yo me bajé del caballo y se lo entregué cabresteado al sacerdote y le dije muchas gracias. Y me dijo, no te preocupes, hija, acuérdate que la casa de Dios siempre está abierta para ti. Si me necesitas voy a estar en la iglesia. Y yo le dije, bueno, muchas gracias. Don Samuel me lo encontré al rato y me dijo, doctora, yo pensé que usted venía atrás mío y yo no sé usted qué se hizo. Yo, ¿cómo así? Yo venía atrás suyo. Me dijo, yo no la vi. Yo me volteé varias veces y yo no la vi. Yo pensé que de pronto se había quedado, inclusive me devolví, pero no la vi. Y yo le dije, no, es que yo venía con el sacerdote. ¿Cuál sacerdote? Y yo, no, pues con el sacerdote de aquí de la iglesia. Yo venía en el caballo. ¿Dónde está el caballo? ¿Dónde está el caballo? Entonces me dijo, no, ¿cómo así que usted venía en un caballo? Y yo dije, don Samuel, yo venía en un caballo porque me encontró un sacerdote, me dijo que me subiera al caballo. Caminé, vamos a la iglesia. Fuimos a la iglesia, en la iglesia no había nadie. Y enfrente de la iglesia había una tienda donde pues terminamos comprando pues gaseosa, papitas y eso para como comer mientras llegaban los demás. Y me dijeron, no, doctora, si es que el sacerdote solo viene los martes. Yo, ¿cómo así que solo viene los martes? Me dice, sí, él viene los martes y se queda hasta los miércoles porque él va aquí a las distintas comunidades como a hacer la Eucaristía y ya, pero él solamente viene los martes. Le dije, o sea que hoy jueves el sacerdote no está aquí. Me dijo, no, él puso la ceniza ayer y se fue. Entonces, yo no sé ese sacerdote de dónde salió, por qué salió, de dónde llegó, no tengo ni idea, pero creo que era de pronto un ángel de la guarda que me estaba cuidando de tantas cosas que pasan en el Cauca, que es un territorio muy bonito, lleno de mucha magia y lleno de cosas que uno racionalmente no puede explicar.
Esa es mi historia.